Buat sahabat Tapak Yusuf Family, kita sedang lagi santai-santai ya, sambil menunggu terbenamnya matahari untuk menghabiskan waktu istirahat di malam malam 12-an liburan lah, sekali liburan. Di samping kita ada teman-teman kita sedang masang tenda ya. Kita akan coba bincang-bincang sebentar. Oke. Kita ikuti dulu ya. Kang, ya. Maaf, lagi ngapain ini? Oh, lagi camping ya? Iya. Oh, biasanya kalau camping dari jam berapa sampai jam berapa pulangnya ini, Kang? Paling pagi. Oh, paling pagi. Oke, mungkin di sini biar kedengeran. Ayo di sini kameranya. Oh, siapa aja ini, Kak? Oh, teman-teman. Udah sering ke sini. Oh, pertama kali. Ini sering bakar-bakaran apa sambil gimana gitu punya. Oh, bawa alat musik juga ya ini. Waduh, rame-rame senang ya. Sekian libur panjang ya, Kang? Kan ini di dekat kayak danau ini mau sekalian mancing apa gimana ini, Kang? Kebetulan nggak bawa alat pancing. Oh, nggak boleh. Ini ngomong-ngomong sama siapa ini? Adi. Kalau ini siapa, Kang? Bang Yono. Mantap, ini keren. Jauh ini kenal ini. Oh, Kang Asep ya. Wah, sama ini Kang Asep ini. Gimana, Kang? Ini komennya, Kang. Gimana, Kang? Wah, ini malu-malu nih. Satu lagi kita akan sapa ya. Itu dari sini. Ayo Gi. Aduh, ini kayaknya serius banget, Kang, ini masaknya. Ini meternya gimana? Nanti malam camping ini. Lagi susah. Anginnya ini teman-teman. Bantuin kasihnya nih. Yuk. Ya, ini anginnya besar banget. Kayak sebuah pantai gitu sih. Nih. Kak Joki, lihat nih, ini masaknya kalau kayak gini gimana nih caranya ini? Nah, tancepin itu. Ininya kesiniin. Oh, gini. Oh. Tuh. Ya, kita bantuin ya. Kasihan ini anginnya gede-gede banget ini. Oke, kita ke sini. Kita akan tanya persiapan apa aja yang dibawa ya. Kang, persiapannya apa aja ini, Kang? Kita mohon maaf ya, Kang, minta waktu sebentar. Ini apa aja yang dibawa gitu? Persiapannya gitu. Ada snack. Oh, snack, selain snack, Kang. Oh, bakar-bakar. Bakar apa, Kang, ini ikannya? Ayam. Oh, mantap. Keren, mantap. Sosis ayam bakar. Iya. Oke. Nanti pulangnya jam berapa, Kang, biasanya kalau ini? Pagi. Iya. Oh, salam-salam. Iya, salam-salam, Kang, buat keluarga di sana, buat teman-teman gitu. Iya. Kita sapa dulu keluarga di sana gitu. Buat teman-teman. Iya, buat teman-teman salam-salamnya. Buat siapa Ki? Ini masih malu-malu ini ya. Iya. Terus? Oke. Amin. Mudah-mudahan. Siap. Ya. Oke, terima kasih ya, Kang. Oke, kita sudah tanya-tanya sama saudara kita yang di sini yang mau camping. Berhubung ini anginnya besar, kita nanti coba istirahat dulu sebentar ya. Bung, ini kita mau memasuki sholat maghrib ya. Kita nanti lanjutkan lagi. Oke, sahabat, yuk kita jalan, Kang Coki ya. Kang, makasih ya. Yuk. Ya,